Training riwi chini Mongia kamini je AWC center sara Tripura ni bisingo chwng ek number khai tongwi mannai. Aboni bagwi norok chwngno logi ma rwnai, sorkarno logi ma rwnai. Ang khwnakha onek didimoni rok ano phone khaio je, "Sir, chwng 6 mas wngkha chwng maya, bill til nwng maya. Chwng bahai khe charinai, bahai khe cherai no wngkonai." Norok sorkarni rang kono dino mai thaya. Sorkarni rang mai kono dino mai tongla. Sorkarni rang manai. Kintu tini ya khwnango. Manma maikha norok fitting bill manma maikha. 6 mas ni bisingo 1 mas phano ma mankha sadi. Ma mankha. Maya. Mankha khe tangwi norok hai nila rang tongma. Mada mankha. Mankha. Mada mankha. 3 mas ni maya kho. 3 mas ni bo mannai. Sorkarni rang kuno dino maiwi tongya. Sorkarni rang mano. Kintu norok se buma bupha. O cherairokno charinani, khaninani, phwrwngnani, bono torwi tamo khainani, bini life o tamo wngnani, norok bono hwnkhe bono se main founder hwn norok se. Norok no kamo ma khainai. Khaima maya norok. Khaina bono. Maya bola. Nijini bwsano to bhagi norok English medium kaham kaham school poridi. Nijini bwsa khe norok buini bwsa bo nini bwsa. Buini je bwsa porima bo nini bwsa ni ma chongnai. Hwnkhe se o cherai khwnai rokno bini yasku kolok kolok kwrwi phano bigra phano sapal kwrwi phano sui phaidi, kaham khai phaidi. Kisa bwkhnai khal phaidi, mwtwi le phwrwngmano ble, phwrwngmaya diba? Pen kisi wngkha pen sumui phwrwng phaidi, mwtwi rok phwrwngmano ble na? Hwnkhe se borok chini o Mongia kamino buini sai kwplai khe phunukmanai borok. Kintu norokni o je beton, samai nono. Mo norokni beton no beton hiya. Bui cha nung thini nong beton pai khibo. Mas kaisa pai, pas kaisa se nangya, sal satam cha nung thini nong beton pai. Kintu norokni somaj seba se norok. Beton no nahor kai nongni kono bepar ya, kono siya nongni. Je samung nongni, je samung bango norokni didimoni rokni, onek samung kwbang. Ang nugo, ani ma bo age norok hai no khaio. O bolni mil rinani, daini mil rinani, 10 poisa, 5 poisa, 1 poisa, onek thaikhe khatarok swimani nugo ang, kintu rang khe kom. Hai phano norok somaj seba khai tongo. Rang bai nokni je kam, usok ya chwng sai mano. Hai phano norok somaj ni bagwi samung tang tongo. Somaj seba se nokni mo. Chwng sorkar uansuk tongno nokni bagwi chwng uansuk. Sorkar bo uansuk norokni bagwi je nokni beton je kom. Norokno chwng bahai khe bwskango chwng tamo benefit rima chwng mo uansuk. Norok je bwsa bwtwino norok jotno sohokare chariwi, khaniwi, poririwi borokno borok ma khainai. Chini Mongia kami jotono sai ulo klaijak block. Jotono sara Tripura ni bisingo mwtwi hai 12ta block tongo. Moni bisingo chini mo kaisa khopjak. Nunasora, Kakrasora. Kaisa dikno sai thanga chini doctor saheb sai thanga. Kaisa kaisa twi khogwi tisana hwnba onek porishrom nango. 1 ghonta, 2 ghonta rok nango twi gola satung nango. Sai mano mo, chwng sorkar bo sai mano. Hai phano norok chwngno logi mananai, somoi mananai. Chini sorkar phaimani bisi bangwi. Chwng chini borokni bagwi khaina nai tongo. Chini borok no joto ni sai buini sai ukolok khlaijak. Buini dopha onek ukolok, obo bwskango agokjak. Chini dopha buini sai onek ukolok khlaijak. Chwng tabukbo twi kaham, lama kaham. Chwng saya bo chwng pai di khlai. Sorkar khai tongo. Hai phano chwngno logi mananai norok. Je ma ma phano norok je je sorkari scheme sothik bhabe norok kamo ma thangmano. Ang didimoni wngthani koi norokno. Je je charinani je schedule tongmani, je schedule tongmani, bo dino toktwi, bo dino badam, bo dino motok, bo dino romphen, norok ma charinai. Je bwsa bwtwi bo norok bwsa bwtwi no. Norok nijini bwsa bwtwi nijono chongha khe, norok jotono norok mane o cherai khwnai no jotno khe charinai. Ani number joto norok narwkdi. Joto didimoni rok nadi. Ang sajak, Binu Simon somo sajak, prothom kaj, prothom chini kam, Anganwadi center no upgrade khainani, twi kwrwino twi rinani, kichik mini chwngno swnamnani, nok kwrwino nok rinani, tuli kwrwino tuli rinani, prothom kaj, prothom. Tabuk ang Binu sahib bai meeting khainai. Agami ek mas bisingo chwng joto thik khainai mo Anganwadi center kichik bisingo. Joto thik khainai, jodi no thik khaiya hwnkhe borok kwchai tong, borok kolok. Cherwi nainai ang. Cherwi nainai. Aboni bagwi joto didimoni rok ani number rwdi. Ek mas bisingo pura school jodi swnamjak ya khe ano direct phone khaidi. Ano direct phone khaidi. Ek mas bisingo ang BDO bai achuknai, CDP bai achuknai, borok kolok tong, borok kwchai tong, tangwi wngya, chwng nainai bo. Tei norok daityo bono palon ma khainai. Ang onek ani thani complain tongo. Norok mone khaina, norok nogo achugwi tongkha, complain maya hinwi. Kaisa kaisa complain sapaio. Kaisa kaisa borok complain sapaio. Sir, mo didimoni musuk mas wngkha, ek mas wngkha, tin mas wngkha, char mas wngkha, thangya. Masa waisa thango. Sapta waisa thango. Sapta waisa thangkhai, masa waisa thangkhai, o cherai khwnai sabo porinai? Sabo charinai? Sabo nainai? Norok ma uansuknai. Ang thaisingno sai thangkha norokni. Norokni beton kom. Haiphano norokni somaj seba se. Norokni je mung, onek kuchuk level o tongo. Didimoni norok. Rang khai kom, kintu bumung kotor norokni. Norokni daityo palon ma khainai. Norok jani jani daityo palon ma khainai. Ang CDP sahib no sakha, nwng visit ma khainai. Jara supervisor jodi visit khaiya hwnkhe show cause ma sanai. Show cause ma sanai, visit ma khainai. Didimoni rokbo sothik khai duty khaidi. Norokni saimano ang beton kom. Haiphano daityo sahokare. Tabuk norokni hai didimoni manani MA pass, BA pass line romwi tongo. Line romwi tongo, chakri kwrwi kha, chakri maya. ASP o chakri se BA pass, MA pass. Tabuk group D, jara group D tlangnani chini sorkari group D. Engineer porjonto tongo, engineer o. M.Tech, B.Tech khainai porjonto group D o tongo. Chakri kwrwi. Norok je duty mane je daityo mano, daityo palon ma khainai. Sothik khe daityo palon khaidi. Chini Mongia kami block no bwskango tlangdi, bwskango aguridi. Sorkar chwng yagono tola kusoknai norok. Abono chini cherai khwnai rokno tinini je program, chini cherai khwnai rokno pusti charinani, kaham charinani norokni thani simo. Chwng thaising saka, BDO sahib saka je waiphang kainani, boyam kainani, kaimani bwlai mo gilama jaga tongo, kwrwi diba? Gilama tongo jaga. Chwng kaiya, kai khai khai masao. Buphang kono dino bemani khaiya. Buphang kono dino bemani khaiya, borok bemani khaio, buphang kono dino bemani khaiya. Kai khai no masao. Je kwsrang kainai, chwng masao sikam. Kisisa jati se kintu borok kuchuk level o. Jeswk officer kotor phano IPS, IAS, TCS officer phano office ni thangnai borok waisano suit pant kanwi dhuti thorwi bagano thangphai. Borokni naidi norok sikam desh sikam jaga thangnaidi. Borokni nogo nok nukhungo joto sikito bo wngnai. Chana nwngnani obab kwrwi wngya. Jotono gwnang, kintu chini borok hwnkhe chwng tongmani bagwi sudu sorkar phuru rino, sorkar phuru charino, mono simi se nahar tongo. Niji khe kaisa phuru thani phuru kai chai maya. Sikam rok onek kuchuk level o tongo, chikonsa jati, kintu borokni officer kotor kotor, borok chamung nwngmung bwswk bigra kwrwi, joto gwnang borok. Aboni bagwi jara didimoni rok, block ni hoite onek scheme rinai norokno, je chini phol phokola kaima mani kaidi, tei sabani sabani khitai nok kwrwi, nukhung kwrwi, tuli kwrwi, twi kwrwi, nok kwrwi, jotono chini CDPO ni thani norok report ridi. Ang tabuk CDPO bai BDO bai ang ma wngnai, meeting khainai, agami 1 mas ni bisingo norokni ei je tuli kichik, chini BDO, chini Doctor sahab sai jaga, motwi jaga buni no, no bairana se. Tangwi khaina na, tangwi bairana khaina na, sorkari khe rang obab tongo naki? Sorkari rang obab kwrwi bole, buni tangwi bairana khaina sa chwng. Ha? Bairana tang porasona khaina? O cheraino bairana tang porasona khaina? Bahai khe cheraino bahai khe khaina? Ekta poribesh nango, porasona khaina ekta poribesh nango. Buni bairana asugwi ki porasona wngna? Wngya. Tini Holy Cross wngkha Don Bosco wngkha, thangwi naidi school, school nukma bai se cherai khwnai porina muchung phaio. School nukma bai se porina muchung phaio. Hwnkhe nini nugwi thangwi nai bera kichik, yago pun hap tongkha, punni bikhi kwmang se kwmang, o cherai porina muchungnai, porina muchungnai, muchungnai, muchungya. School je kaham khai ekdom finishing khai ekdom kaham khai tongdi norok, ekdom clean khai tongdi. Hello. Phardi, jotono khe clean khai tongdi, niji nok khai khe tongdi. Tei ang bo gurinai nokni center rok ang je gurinai, agi bo guriwo. Ang aboni bagwi CDPO saka je, Ajit babu no saka nwng guri di, guriwi tam somosya tongnai di. Nokni somosya bo bujibo, bujinai chwng. Nokni somosya no chwng bujinai, norok bo chwng bai yak bai yak kam khaidi. Tei tini ni je program, success, tei didimoni rokno last koinai norok joto bwsa bwtwino nijini bwsa bwtwi hai khe chanani nwngnani je je norokni sorkarni je schedule tongmani, je chart tongmani, menu tongmani, bo dino tam chanai, bo dino tam chanai, jotono chari di norok. Saptao, sapta kaisa nwng 5 din thangmaya phano, at least 3 din le thangmano, 3 din. Thangmaya diba 3 din? Maya diba 3 din? Nga baksa khwnao maso waisa buji thaya. Bahai khe wngna? Bahai khe wngna ba? Jodi no kuno didimoni jodi no mutwi jodi wansuk tongkha je ang hakchalo kiba seleo buso ge beton. Hwnkhe mutwi hai onek nasingwi tongo, buino waisa chutugwi. BA pass, MA pass, onek kwlai tongo chini chwng rok, chakri maya. Borokno jodi nwng jodi no, nwng bo buino disturb khaio, ni buini cherai khwnai bo disturb khaio, nwng bo niji bo disturb wngjago hwnkhe, joto jara mutwi kheno yakarwi di, norok kaham khe samung tangdi, norokni je osubida chwng nainai, agami dino nokni je somosya tongmani chwng nai tongo, sorkar nai tongo. Tei norok kaham tongdi, norok nok nukhung kaham tongthung, norokni bwsa bwtwi kaham tongthung, mwswk sawino jotono khulumbaikha, hambai.